Kiwa chong chnong ka Ratacherra da pyntip kiwa man ka miet da em beit 50 tylli ki truck wa kit mooyong kiwa lai luti, wei ha ka 9 tarik uni u bnai da em kawi kawa da sih ha i thaw wa em rap hawa ka chnong, wei da don ko harud u surok NH6 ha ki bynta wym em siang de. Kiwa chong chnong da pyntip kiwa kani ka truck toh kawa kit haduh 65 ton u mooyong deiwa su 80,000 khlem challan khlem GST. Da ong leh wa kani ka truck toh kawa wan na Khliehriat, yow lai cha Malidor wa cha Assam, wei hawa kylli ya kiwa yah ya ka truck, da khana ki toh kawa kit mooyong. Da pyntip leh wa kani ka truck toh kawa da kit palat pud, iwa man i daw wa jia kamni, wei boon leh kiwi ki truck kiwa kit palat pud, kiwa lai ha kini ki bynta. Neiliang kiwa chong chnong, da maham kiwa ksoh ya kini ki truck wa kit mooyong kiwa kit palat pud, wei daw lai pyntip leh cha u SP chaphang ini, wei lada ym chim khia u, daw ksoh na phang ya kini ki truck. क्या लोड है? क्या लोड? हाँ? कोयला?